Mangkin jaga tunas titiang. Inggih. Nawegang, nawegang Ratu Déwagung. Né mangkin purun raris wénten sané sadokan titiang. Ayat tunas titiang né mangkin, Ratu. Yéning Ratu nyuécani. Sané kapertama lungsur titiang, apang prasida Ratu nyuécayang, ngicénin minakadi déwék titiangé, Ratu. Jaga titiang ngamatian. Sawiréh asapunika parisolah ya naténg jirah, nah né jani, sangkaning subakti titiang, titiang pacang mademan, mancut urip ya naténg jirah, Ratu. Rang néng dirang sareng siswi. Napi luir sané wénten irika ring pasraman I Raténg Jirah sareng sisian-sisiannyané pacang telasang titiang punika, Ratu. Mangda pejah pramangkin. Sawiréh panyuécan Palungguh IRatu mawiwit sangkaning kawisésan IRatu taler, mangda prasida pejah né mangkin ya I Naténg Jirah. Riantukan ipun rusuh. Sawiréh asing-asing parisolah, laksana ané mamada-mada, ané mamati-mati, rusuh tan kadi-kadi kapining jagat taler, kapining para panjak Lungguh IRatu. Ngawi panjak sami resep. Sampun macihna taler parisolah yané ngawi para panjak IRatu katibén duhkita, katibén sangsara, Ratu. Taler wénten sané mati. Duh, Déwa Ratu Agung. Sayan makelo ya ngawi sésa, ngawi panyungkan grubug gering panjak IRatu dados padem, Ratu, Ratu Déwagung. Durung Ratu Ledangan, ledangan IRatu durus né mangkin suécayang. Titiang jaga pasang. Luir kadi nucap Palungguh Iratu pinaka titah. Jalarane titiang madasar subakti ring jagat, mabela Gusti, titiang pacang ngandel, titiang pacang nelasang makejang, Ratu. Tan suwe raris katimbal. Inggih. Ne mangkin mawali raris uningayang irika ring paseban agung. Tan lami raris majandekan ngraris wenten sang sane nyawis nimbal. Jaya suara Mahapati. Purun raris mabaos ne mangkin, wantah tabang ujang puri taler, Ida Gusti Patih Jaya Suara. Matur dahar ban-ban alon. Riantukan ageng ayuakti pakeweh sane kapikayunin olih Ida Gusti Patih. Ne mangkin saha pelapan Ida matur. Dane nganggen destar putih. Ih, Dewa Ratu Agung, karihinin antuk ngoncarang pangayu bagia Ida sinambi puniki mabusana, makejang sarwa petak sarwa putih. Nyiknayang budine suci. Maka jalarane Ida Gusti Patih Jaya Suara wantah ngayuakti macihna ring swabawa, ring busanan Idane maraga tulus, maraga suci. Ya. Dane matur ring Sang Prabu. Antuk sesana sang nyokor irika ring purian, Ida Sang Gusti Patih puniki masesana wiakti rikalaning ngruntuhang wacana matur majeng ring Ida Sang Prabu. Durus picayang ring titiang. Inggih nawegang titiang Ratu, sesuunan titiang. Ledangan ne mangkin napi luir pakeweh puniki picayang, picayang majeng ring ukudan titiang, ituna puniki nyokor Ratu. Mangda titiang sida mangkin. Sawiréh puniki wantah dahating sarat, ageng pakéweh sané katiba iriki ring jagat, Ratu. Apang prasida Iratu nitah titiang, sida antuk titiang ngamargiang. Jagat ipun. Punika taler pajajahan ya I Naténg Jirah punika. Rangdang girang. Kematian. Sawiréhipun sané ngawé biuta iriki ring jagaté, to sané utami pacang pademan titiang né mangkin, indik iya I Naténg Jirah punika, Ratu.